Долён Мадасон. Ахын үүдэн. Гүнзэгы жалгануудай оёор харагданагүй, мананда хушаатай гужурбан даргын орой харагданагүй, ууланда бүглөөтэй энэ саяан, энэ саатай мүльһэнтэй шэрүүн, мүнхын дуулгата мүнхэ харидаг. Анхаһаа нааша ахынгаа баялигые арадтаа хахина. Энэ түргэн, энэ түжэр эрьюу галзуу, эршэмэл урадхалтай. Эрхүү мүрэн ууланай дээрэхи үндэрһөө түнхэн дээгүүр тайгуулна. Байгалай суута басаганда шабшамал эгсэ шарнууд байса, нүүлэ дээрэхи нүхэн дабаан. Мундарга өөдөө мүндэ бутируу, абирма дамжама аюултай харгы. Үндэр мундаргын үбэртэй аридашье сагаан майханууд. Шулуун харидагуудые шудалжа эхилээ манай геологууд. Арбаад жэлэй болзотороо Аха Эрхүү боогдохо, электрин гэрэл сасарха, эндэ город бодохо. Ахын дарамал баялиг альган дээрэ дэлгээгдэхэ.